hanya hai lamsugo artist Jackson YouTube channel naitong nairongno jotono hanya hai ani YouTube channel lo lamsukphiro salkudungma jora rumai tini hanya hai video kaisa tui phaikha tini ni o gospel rosamo ongkha subrasya ani mera murane kaham o gano joto mana oboke ul rosamong hni mana haipono tini ang rasapnai noro heneri rasabi khnarnai khorang khana thokgia haipono ang norongno rasabi kisa khnarnai ani kita tamthaniyo kubongo mistake ongui mana norok nakaddi tami nai norok sarita angke kodrok milirong ke norok comment kai sai mana so phadi besi le yawoi sing to rasama phasing thangla chiano so bright se ani mera murung nai ka so bright se ani mera murung nai ka hai ke ani lang ma mia lo kaya lang go ku khang ha baro hai ke ani lang ma mia lo kaya lang go ku khang ha baro ano tui du lo tui mu hapate ang sa zangani polano soy sa zaksamo ani lang mano boni mong to ni bane ano tui du lo tui mu hapate ang sa zangani polano soy sa zaksamo ani lang mano boni mong to ni bane hai ke kia ang him thang puru te blang ni harong te beba ham yano ang mezen manai bo ani loge tong mabai hai ke kia ang him thang puru tui blang ni harong te beba ham yano ang mezen manai bo ani loge tong mabai so bright se ani mera murung nai ka so bright se ani mera murung nai ka hai ke ani lang ma mia lo kaya lang go ku khang ha paro hai ke ani lang ma mia lo kaya lang go ku khang ha paro boni beng ma boni lata tong thong rup layo ari ro phai fru ani bus kango khanai ku lai ru boni beng ma boni lata tong thong rup layo ari ro phai fru ani bus kango khalai ku lai ru hai ke ano khai ro ma thok bai khoro go luk lai ru kam bai ham jang ma ruk thar phai tong go lang ma ni pai tang zo ra o
plai tongo lang mani pai tak zorao so bright se ani mera merengai ka so bright se ani mera merengai ka hai ke ani lang ma mia no klaya langgo ke khang ha paro hai ke ani lang ma mia no klaya langgo ke khang ha paro hambai belai ke norok wani resabung bahayong jaka please norok comment kai sadi ani khurang lakhna thogya actually ang omokai sini kheto sini noggana ota oro ang video sur khayo engke wati bo phaina nai tongo pla haini bagai kisa nokharo kosam ngoi tongo hapono ko krei kisa video ro clear ongoi mea ongya ongoi mana nakadi engke norok ani o tinini resamung bahayong jaka norok comment kai sadi engke norok ni support baise tasuk jura ani channel kisa kisa kujugo kai tongo tebo omohai ke norok support kai tongdi norok support kai kese ani channel rok guru ongoi mana tebo ang kisa bekharok phayuta video khanjani aboni bagai tini asung jrong nai ang bisi kok saya tini ni video asung no mathak sinai malai nai buskani salo hambai।